Afternoon Edition. Diyos marhainal po yan, lalong-lalo na kung sobraan init, Minadalugdog, nag-uuran, pero kulang tabi bako susugduman sa normal na dapat na ibulos na uran. Epekto kan El Nino. Kaya ingat sa natabi kita, Miyerkules, Mama Mary Day, taod-taod 5:15, igo kita ni na Mother Perpetual Help Novena, pasalamat sa mahal na ina. Kami po minarespitar sa gabos na nagdiretsong magdangog na sa programang Tingog o kaya sa programang Bicol Target na po. Sabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 manin hapon. Sa inman kamong lugar tabi, sana po igwa, pigi daw tama ng mga taga-Ligaspi paghapon, Albay District asin Daraga. Mantang kamo dyan naghanda na siguro kan pamanggihan. Kasabayan mi kamo, papasiramon mi an sa indong pamanggihan sa paagikan pagbutwa kan report. 3rd District ang samuyang Field Commander, Chief Reporter Pading Jimmy. Kumpadring Al Armario digdi sa Albay District sa 2nd Distrito. Katuang Ans Galero asin Joshua Bino, siyempre sa 1st Distrito. Kumpadring Jomar Bien. Sa Manibela, sa Samong Mobil, Henry Mata. Sa Control Technical, sa AM Band, si Tata Nems Flora in the house. Siya po ang minakuti-kuti kan gabos. Tanganing madangog ang boses kaman iba-ibang programa sa DCGB sa ere sa traditional radio region-wide. Tata Nems Flora ang sa kuyang co-pilot. Sa newsroom, yaon dyan siyempre, pinagsusupervisar iyan na sin pinanginginutan News Director Mardela, si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyarana sin si Jimos Barrios. Tarabang-tabang sinda pati na po sa social media platform kan DCGB. Sa IT siyempre tanganing madangugman ang samuyang broadcast asin mahiling worldwide, netwide. Sa Facebook, DCGB News Online, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Sa samuyang live app mantabi sa internet ang DCGB live app. Si Richard Astor, asin si Tricia Marie Litana. Ako po sa indong mga kaibanan, sana po yaong kamo dyan para di po kami nag-iisa. Sabayan nindo kami. Puro istorya lamang kita. Si Pio Fernandez. Good afternoon everybody in the house. Nag-review kita tatanems kan man iba-ibang sources niya to kan Bareta, lalo na sa lado nasyonal asin sa diyan sa online mga official recordings kan sa tuyang Senate asin kan lower house. Naagihan ko itong mga pinagkondusir na committee hearing primero sa Senado, sumanlain-lain na tema asin man iba-ibang resource persons tatanems na ipinaapod kan man iba-ibang komite. Ehemplo digdi ining kay Senador Robin Padilla. Yan. Siguro with all due respect, asin mapagpakumbabang paghagad ni dispensa sa fans, asin nag-idolize kay number 1 Senator Robin Padilla. Pero talagang tatanems. Kumbaga, lugi kita sa buwis na pinagkontribun niya to tanganing isweldo sa tapos mahihiling niya to sana arog kainian decorum asin an performance kan sarong senador na binutuhan top notcher at that pera ito tatanems 30 milyon bang botantes. Yan, Senador Robin Padilla.
saro duman sa hearing so imbitado itong so mga taga Buro de Rentas Internas. Ang pinaghururunan duman is about yung taxation as in iba pa. Pero igilitan ng una suulaman kan paghururon. Ma-focus kita duman sa manner as in decorum na ipipahiling kan senador na ini. Kung mahiling tabi nindo, maigo dyan yung mga official recordings sa Senate. Pure, kumbaga, illogical tabi tatanems. And magigirumduman niya to so performance as in day kita makakalikay na maikumparar mantang igo kita nin pagrurumdum sa performance ka mga nagkairinot na senador na talagang statesman ang dating. Yan. You can just imagine tabi tatanems. Pipasupga ni Senador Robin Padilla susaro duman na taga BIR na bako sa paglimenos kan intellectual capacity man ni Robin, mas learned ito sa iya pag-abot sa taxation. Pero anong ginibo? Imbes baga na haputon in a nice manner tanganing makahugot ning vital information na iyo ang ilalaog sa iyang kumbaga plano na gibuho na lay tanganing gibunin batas na mapapakinabangan niya to. Ang ginibo is to humiliate and pasupgan so resource person. Pure sabi na nga ni ego tripping, power tripping. Kung mo simbago na committee hearing ko ito. Ano man. Dahil nasasabutan kan senador tatanems na bako siya entitled dahil siya ng titulo na sa dirihon ng committee hearing na yan. It is a hearing conducted in the name of the government, we, the people of the Republic of the Philippines. Sinugo sana siya magtrabaho, magdangog kan, mag-perform kan sa iyang trabaho bilang senador. Bako niya ito committee, bako niya ito sa hearing na ito. Ay nako. Not it kan maikon ini, kan mailihir baga ini tatanems. Medyo bubust ko an sa iyang kunyan, an sa iyang pagkasenador. Ta sabi ko, dai kita maglumenos. Tabaad igwa maning kakayahan baga talaga tatanems. Pero as the days go by, dai na. Saro pa. Ito bagang suma-display ka kan sa imong mga armas de fuego? What's the relevance kan pag-display mo kan sa imong armas de fuego? Haralang ka na klase pati nin dekalibreng badil sa imong pagiging senador. Pure ego tripping naman baga tabi tatanim sa Pagkatapos igwa pa baga ning bareta mga weeks ago na kalukuhan daan ganban. Igo baga kaanin nahiling ako dyan mismo nga na isa sa tuyang scroll dyan sa tuyang DCGB News Online. Igo ako nahiling ka ito. Mario, sabi ko, what's happening? Imbes bagang i-encourage mo, balikan ta na suwiring imbes bagang i-encourage mo so sa imong resource person na mag-share ning wisdom tanganing itoan ilaog sa posibleng lay nagigibuhon kung nata pinagpaapod ang committee hearing na iyan manungod sa mga buwis sa siniba pa papasupgan pa duman.
Nyan mga inigwa man baganin familia baga tatanems. Igwa manin mga digdindad na yan. Pareho man kan pigigibo ni Senador Tulfo. Kung pipasupgan ang mga resource person dyan, Isus Maria Josep, garu baga sa programa niya nasa radyo, o sa television bako, o sa internet. Siguro naman, totoo, dakol na natatabangan si Senador Tulfo. Pero pag abot dyan sa Senado, sabi na nga ni baga, procedure as in decorum dictates na dapat igwa ka ning high level man of statesmanship dyan. Igalang man lamang ang mga resource person, taiyuan an matao ning wisdom na gagamiton kan mga senador na nagpapaapod kan committee hearing na ilalaog sa indang gigibuhon na lay tanganing masolusyonan ang problema through enactment of laws na pinaghampangkan man iba-ibang sektores. Kung pipasupgan na nara Tulfo, nara Padilla sa Senado, kahirak man baga tatanim sa no. And these people, mga resource person, mga haralang ka ang adal kan, intellectually capable ang mga yan. Tapos hihubaan sa nang dignidad dyan sa Senado. Pero igunin mga hearing na dapat man talagang kura-kurahon mo man sa mga resource person mo. Araw ka ito bagang sa degamo killing bako. Pero ilinganan. Makakon na inda ko sa natabi. Kung you and I will agree na kung sisay ang nakabugtak dyan ngunyan sa Senado reflects generally kung ano ang gusto niya tong sistema, as in kung ano ang gusto niya to na abilidad kan mga senador na yaon yan dapat sa upper house. Binuroto niya to yan di ba? It's high time siguro na napupungaw lamang kita tatanems the likes of Senador Joker Arroyo, Senador Raul Roco, Senador si Immortal, sagkod niya nasa Malacanang, Senador Tata Ponce Enrile, Senador Pato Ginggona, dating naging Vice Presidente, Senador Rene Sagisag, mga abogado